¿Lo has visto? ¡Ah, qué buena, qué buena! ¡Qué buena, tío! ¡Médico! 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 ¡Naranja! Allí ya. Ahí está. ¡Vivo! ¡Oh, muerto! ¡Vivo! No pasa nada. Aquí está, aquí te he traído. En el coche, la muchacha vive en el coche. Hay uno acá, en el acá hay uno, ¿eh? Cuidado que ahí me ha matado a mí, ¿eh? ¡Ay! ¡Médico! ¡Médico naranja! ¡Médico naranja! ¡Médico naranja! Ya no es la primera vez que me ha pasado. Ven a comprobarlo. A mí no me ha dado nadie, ¿eh? Yo sigo jugando. Te lo digo que no le voy a disparar a él. Es que mira, tomarme para comprobarlo, porque me ha pasado dos veces, por eso. Tranquilo que yo sigo la compadre. Vale, estoy bien, ¿vale? Es el mismo, cabrón. Perdón. Nada, no te preocupes. ¿Ya va a jugar? Venga,
Venga, chavales, vamos a seguir jugando. Ahora vamos a discutir fuera, ¿eh? Ya está, tío, discutirlo fuera, hombre. Venga. Médico, Vamos, papá. Hay que morir matando, cabeza. ¿Ha muerto el médico nuestro? Venga. Arkeli.